Evet sayın seyirciler, işte Göksırmağı şelaleyi çekiyoruz. Anlatmaya gerek yok. Anlatmayacağım. Şırıl şırıl akıyor. İşte Göksırmağı. Şırıl şırıl akıyor, akıp da gidiyor. İşte böyle uzanıp gidiyor. Arkadaşlar bugün sizlere kanalımızda bir doğa manzarası olarak, su sesleri olarak bu Göksırmağı'nda Mağaras Dağı mevkiinde böyle devlet su uçlarının sulama kanalı projesinde yeraltı sulama tünelinin üstüne dökülmüş kayalardan akan Göksırmağı'nın bu şırıl şırıl akan sesiyle, devasa akan sesiyle o Bitlisli dağının Bozüyük Şelalesi tanıtım videosuna benzer olarak böyle kendi el yapımı videomuzda Göksırmağı'ndan böyle bir karesini çekeceğiz. Öncelik Göksırmağı'nı tanıtalım. Göksırmağı'nın Isparta dağlarında, Konya, Hadim, Bozkır yamaçlarında, kısacası İç Anadolu'nun güneyli bölgelerinde, Torosların kuzeye bakan yamaçlarından çeşitli kaynaklardan, kanallarla biriken Göksırmağı meydana gelmektedir. Göksırmağı'nın yarısı hemen bu karşımızda görülen Mağaras Dağı'nın eteğinden Derinçay Hocansı ismindeki köyden tek bir kaynaktan bu devasa suların hemen yarısı çıkmaktadır. Konya, Hadim, Bozkır yamaçlarından, Isparta yamaçlarından, çeşitli kaynaklardan, Torosların kuzeyli yamaçlarından çıkan bu Göksırmağı'nın kaynakları yüzlerce kanallardan, akıntılardan oluşabilmektedir. Tahmini uzunluğu olarak Konya Silifke arası otobüsle 5 saat, 5,5 saat sürmektedir. Yani Silifke açıklarından Akdeniz'e dökülen bu devasa ırmak tahmini ortalama 600-700 kilometre bir yol kat ederek Göksu ırmağı Akdeniz'le Silifke açıklarında Erdemli Silifke arasında Akdeniz deryasına dökülmektedir. Havzasında birçok kefal, sazan balığı, yılan balığı ve halk arasında göl balığı olarak da adlandırılan bataklık balığı da yetişen bu Göksırmağı milyonlarca kefala, aynalı sazana ve yılan balığına ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca yengeç olarak tabir edilen istakozların da ev sahipliği olan Göksırmağı yine küçük göletlerinde birçok su kaplumbağalarına, su yılanlarına ev sahipliği yapmaktadır. Bol ve bereketli ve tertemiz akan Göksırmağı yüzyıllardan beri, asırlardan beri aka gelerek halen günümüzde zor bulunan temiz su kaynaklarından biridir. Milyonlarca yıldan beri Göksırmağı su sıkıntısına karşı hem tarımsal alanda hem de evsel olarak bir sulama suyu olarak da ve içme suyu olarak da kullanılmaktadır. Geçmiş tarihten günümüzde Göksırmağı'nın suyundan yerel halk, bu Göksırmağı çevresindeki yerel halk su sıkıntısını hem içme suyu olarak hem de sulama suyu olarak da kullanmakla birlikte bugüne kadar hiçbir şekilde Göksırmağı'nın suyunu içip de hastalanan ve bulaşıcı bir hastalığa yakalanan bir kişi olmamıştır. Toros dağlarından süzülen Göksırmağı özellikle kışın Toros dağlarına yağan karlarla birlikte debisi artmaktadır. Ancak 2017-2018 kış sezonu nispeten kurak ve ılık geçtiği için
Toros dağlarına hemen hemen hiç kar yağmadı desek de olur. Bu nedenle de kar yağmasa da kuvvetli yağmurların yağdığı yılda halen bu 18 Mart 2018 tarihi itibariyle Göksu Irmağı'nı besleyen pınarlar, kaynaklar bol yağan yağmurlarla birlikte kuvvetlenerek işte bu devasa suları oluşturmuştur. Yani kar yağmasa da mevsim kurak geçmedi ve yağsız geçmedi. İşte böyle Göksu Irmağı bu şekildedir. Eskiden tarım yapıldığı dönemlerde hazine arazilerini kiralama yöntemiyle çiftçilere verildiği dönemde halen de devam ediyor da ancak tarım sektöründe artan gübre, mazot ve çiftçilik maliyetleri nedeniyle çiftçilik hemen hemen yapılmadı. Dönme tahtadan yapılan su dolaplarıyla bedavada su kaynağı olan Göksu Irmağı artık eskidenki o dönme tahta su dolapları artık yerinden eser kalmayarak bunun yerine elektronik dalgıç pompalar ve su üstü su pompaları icat edilmiştir. İşte bugün sizlere Göksu Irmağı'ndan böyle bir karesinde video hazırladık. Videomuzu nerede çektik diye soracak olursak Dersimlik ilçesinde bu Hocanto Derinçay mevkiinde bir bölgedeyiz. İşte gördüğümüz gibi bir vadi delta ortasındayız. Göksu Vadisi delta ortasındayız. Hoşça kalın.